Itu jangan diada-ada, Pak RT. Saya belum pernah. Kalau yang namanya warga tuh harus nyogok sama saya. Waduh, saya nggak berani, Pak RT. Soalnya begitu mah, bener-bener dah. Lima orang. Kagak, saya. Benar, Pak RT. Bener-bener saya berani sumpah dah kalau soal gitu-gituan mah saya nggak berani. Lu kalau orang perempuan yang cakep, buru-buru lu urusin. Lu terima. Janda. Mak, ada kabar baru, Mak. Kabar gembira. Kabar apaan? Hah? Kabar gembira apaan? Tebak. Pengen tahu? Mana, Ayo, eh, tebak. Tebak. Lu Tebak duit sekarang. kali, Mama. Hah? Tebak apaan? Ayo tebak kabar gembira, kabar baru. Disuruh kita nebak, Mak. Tebak. Gampang Gua bisa nebak, gua bisa. Apa coba? Apa? Ayo Iya, tebak. Oh, gua tahu. Mak, Mak, Apaan? itu kali ya. Gua tahu. Apaan? Pak RT kupingnya bisa denger lagi. Tetap salah. Pak RT tetap budak. Salah, salah. Ayo Nek, tebak Nek, tebak. Gua. Kabar baru di kampung Bengek. Gua tahu. Di kampung Bengek. Oh, ayo. Nah, sekarang yang gua tahu angsip giginya habis. Iya. Salah. Tetap ansip giginya keluar, tetap. Nah, kita Salah. kali mau gusuran di kampung Bengek jadi Iya. pada punya duit. Iya benar nih mau digusur kali Bukan. Mak. Gembira. Lain, lain. Kabar gembira sekarang. Kabar gembira Udah, apa sih? nyerah, nyerah nih, Apa nyerah. sih? Gua nyerah coba apa Udah. sih? Apa? Sekarang di kampung Bengek mau ada pemasangan telepon. Oh, itu. Hebat nggak tuh? Telepon. Pemasangan telepon sekarang. Itu mah gua udah dengar. Buat apa? Daftar, Mak, daftar, Mak. Gak usah pasang daftar-daftar segala. Buat apa kita pasang telepon? Hah? Emang kita orang bisnis, orang dagang, orang perusahaan. Cuman timbang beginian aja. Beban mau pasang telepon segala. Kuno. Wah, lu kuno, lu norak lu. Wah, nih sekarang Mati, kita di sini ngomong ke Kalimantan masih Kalimantan. bisa. Lah, Nyampe tuh, nyampe. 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 Dari mana tuh nyambungnya, Mak? Dari Undara. Udara. Udara. Iya. Makanya nanti pasang di bengkel satu, Satu. pasang emak satu Satu di mana tuh? di kamar. Kamar. Kamar mandi satu, Kamar satu. tempat emak duduk sono satu. Satu di kompor, deket kompor satu. Iya. Deket kompor. Ke Buat apa kompor? Gue lagi masak kan telepon. Perlu cabe. Cabe keriting, cabe merah. Bawang. Mahal, cabe-cabe mah mahal. Iya kalau masang satu kan ada screening kita lari, Lari. buru-buru. Enggak. Kalau kita teleponnya bener, kalau kagak kita buru-buru udah kepaduk-paduk dari dapur. Eh, pasang, pasang Mat. Pasang ya. Kalau perlu ada telepon genggam, ambil Mat. Gini genggam gimana? Genggam. Ini genggam. Ulekan tuh gebeng. Ya. Una, kita tahu. Genggam. Di telepon genggam sekarang mah kita di mobil bisa. Mobil bisa. Gua kalau punya telepon genggam, apalagi gua punya mobil sendiri. Sendiri. Gua naik beca, gua ngomong aja halo, halo. Nah itu ngomongin mobil ke beca-beca. Nenek ganjen. Pasang dah, pasang, Ya. ambil terus Mat. Oh, jadi- Jangan ke kelurahan. Kok jangan? Jangan, Mak. Apalagi emak mau banyak-banyak begitu. Bayarnya, Mak. Memangnya nggak dibayar. Itu kan dibayar semuanya. Lah kapan udah dibayar, Ti? Masa dia minta dibayar lagi? Berapa kali sih? Ye, nenek-nenek. Itu kan bayar juga telepon. Lu ngomong-ngomong jangan pakai nenek-nenek lu, Ti. Gua nggak suka banget kalau dipanggil nenek-nenek, apa tahu? Sekarang diganti. Neng. Bukan Mrs. Mrs. Orang kata Mrs. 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 Bisa saya yang buat roti. Bukan. Pergi, Neng. Pergi, Sekarang. Pergi. Kok Neng? Tong, Dengar, tong, gua kalau ada keuntungannya gua mau pasang telepon, kalau nggak ada keuntungannya buat apa? Bayar Itu sama apa enak, tahu? Mak. Jadi banyak duit. Dari mana dapat duitnya? Itu kan dari ini informasi. Informasi. Dari itu yang dari telepon itu. Terus orang pada kemari gitu Pada ya. kemari. Terus pada nambal ban. Nah. Terus duit pada bayar. Masuk. Gue kan yang terima bagian Oh. terima duit gue ya. Emak banyak duit. Bener, Emak yang nerima duit. Mak, cepet deh lu pergi. Sekarang. Pasang. Bilang sama apa tuh di kelurahan bilang sama Iya. RT, kita pasang. Pasang Tapi ini telepon. Si gendut hitam jangan sampai tahu. Jangan tahu ya. Iya, Ah. biar kita duluan yang Oh, kita pasang ya. telepon biasa, telepon genggam ya. Heeh. Pokoknya yang ada telepon di kantor ini ambil semua. Ambil semua. Iya. Bawa semua. Mat, Mat, bego ya, Mat. Ya. Ya kan kayak apa tahu kerjaan acak-acak begini. Le! Male! Ya. Udah, Pak, mandi dulu, Pak. Le! Udah bangun ntar dulu mandi. Male! Ah. Ya. mau mandi dulu. Gerah. Lu mah kagak tahu lu belum pernah. Besok bangku kakinya copotin ya, Pak. Jadi selalunya nggak. Lu! Ya. Lu harus punya pikiran dong. Lu jangan membuat malu staf desa lu. Lah soal apa, Pak? Lah bikin malu ngapa? Saya belum pernah nakal, belum pernah bang makan di warung nggak bayar kok. Berapa orang yang lu terima menyogok supaya masang telepon cepat? Waduh, itu jangan diada-ada, Pak RT. Saya belum pernah. Kalau yang namanya warga tuh harus nyogok sama saya. Waduh, saya nggak berani, Pak RT. Soal-soalnya begitu mah, bener-bener dah. 5 orang. Kagak, saya. Benar, Pak RT. Bener-bener saya berani sumpah dah, kalau soal gitu-gituan mah saya nggak berani. Lu kalau orang perempuan yang cakep, buru-buru lu urusin. Lu terima. Janda, apalagi lu cepetin. Lu biar beneran lah mau kerja. Jangan suka sistem begitu. Pengen jadi apa lo? Gatot Kaca. Cari uang kali yang halal. Jangan seenak lo. Biasain bener lo. Saya belum pernah, Pak RT, kalau yang namanya warga itu saya pilih kasih, yang janda, yang perawan. Ya mungkin itu sih hanya isu orang aja kali, Pak RT. Siapa-siapa? Siapa yang belum pernah saya ngerasa disogok? Biasa bener. Masang telepon mana yang duluan? Duluin. Yang belakangan biar seperti orang kaya, biar pangkat. Tapi Pak RT maksud saya jangan terima isu orang luar, itu kan belum bukti, hanya omongan. Tanya saya langsung. Kita jadi asik 2 kali bentak-bentak. Kalau lurah tahu lu, waduh bagaimana lu? Hah? Ya. Hah? Hah? Ya, saya sih nggak ngerasa, Pak RT. Yang mana warga tuh ngasih duit sama saya. Cuma kalau dia ngasih uang ngerokok sama saya kan wajar saya nerima. Secara yang namanya orang barangkali kesian sama saya. Saya juga nggak sengaja kalau yang namanya duit orang saya makan, Pak. Kalau mau perempuan loyal, kalau mau janda loyal, bini mana urusin? Ngerti? Hah? Ngerti? Orang ada hati-hati tuh dibentak-bentak juga. Waalaikumsalam. Pak Amir. Udah, Pak. Ini kayaknya saya tinggal di kampung Bengek nih udah terlalu banget jengkel, keki banget. Semua udah pada kagak mandang saya. RT nggak mandang saya, Hansip nggak mandang saya, Lurah nggak mandang saya. Saya kan orang yang paling kaya. Masa telepon saya pasang, bayarnya cash, nggak ngutang. Tuh. 3 saya pasang, kok belum dipasang sampai sekarang? Percaya nggak lo? Ini. Oh, lo. Nah, ini. Lo yang ngomong, lo juga ngutang lo ya. Ini. Kagak denger sanggup aja. Oh, dengerin apa orang ngomong dah. Jangan itu kalau lu rusakin kalau emang lu disogok, ngaku aja sogok. Orang ngomong belum jelas udah mau kata ini. Saya minta pertanggungjawaban. Maaf, Pak Amir. Orang kaya paling penting buat telepon, tahu nggak? Orang kaya mesti diutamain, tahu nggak daripada yang lain? Saya juga namanya bukan setinggal diam mengenai persoalan ini. Salah. Ya, Salah. Udah saya udah omelin semua. Salah. Salah ngomongnya kagak akur. Apa yang nggak akur lu ngakuin aja disogok berarti lu. Ini ngomongnya bener, ini nyautnya salah. Enggak. Lebih baik dari tangan. Sabar. Gitu. Nggak boleh main hakim sendiri kan negara kita negara hukum. Jangan-jangan saya tahu kalau Pak RT nabok orang angus, jangan ya. Jangan, nggak baik, jangan. Saya kalau tangan udah begini nggak gampang rasanya. Jangan. Nggak baik. Negara kita kan negara hukum. Nggak boleh main hakim sendiri, sabar. Kalau emang udah nggak suka, pecat aja dia. Tolongin bangnya mati saya bangnya. Tolongin tangannya tadi. Iya. Ini gimana urusan saya nih? Begini Pak Mir, Assalamualaikum saya jauh. Memang kalau di saya sih begini, saya nggak pilih dulu adalah kepada warga saya, ya nggak. Mana yang